37 лагьай тарс, жаназа капӀ давамарзава. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. الحمد لله, Булугъ аль-Марам ктабдай чна лагьанай хьи, мейит чуьхуьдай къайдайрикай гьадисар кӀелнай. Ва, яни, мейит чуьхуьдайдалай вилик беден, гъилер кӀвачер са кӀус узурна, ахпа и руфун кьил хкажна са кӀус, бедендин руфуниз тӀар аватӀа, гьаваяр акъудна, ахпа, яни, авратар чуьхуьзва, ва ахпа дастамаз къачузвай чкаяр, дастамаз къачузвай хьиз чуьхуьзва, ахпа эрчӀи патакай ва беден гьакӀа вири чуьхуьзва. Пуд кафан акайна гьадал эцигзава винел, ва сад, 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 сад пат-патал вегьиз кӀевзава ва кьиликай, кӀвачерикай, юкьвалай ва еперални кутӀун хъийизва ахъай тежедайвал. Ва папариз вад кафан жезва, итимриз пуд кафан. Папарин вад кафан вуч я, яни агъа кьатӀ кӀевзава, вине кьатӀ кӀевзава, ва шал хьиз, химар хьиз, кьил гьанагар, яни, кьамар гьанагар вири кӀевзава, ва общий кьве кафанни пат-патал хъвена кӀев хъийизва. Ва и сад лагьай, кьвед лагьай, пуд лагьай ятар, яни герек атайтӀа гьич вад сефер чуьхвейтӀани машат авач. Яни виридалай тӀимил са сефер чуьхвейтӀани жезва. Сад лагьай ятар, яни, сидр кутазва, аваз хьайитӀа, эхиримжи ятарни кафур. Яни чуьхвейдалай кьулухъ затӀ-матӀ ахпа авахь тавун патал арайра, кӀвачин арайра гьанра памбагар затӀар туртӀани жеда ва итирарни ягъазвайди я. Ва и мейит чуьхуьн, кафан алукьун, сур эгъуьн, ам тухун, ам жаназа капӀ авун, кутун накьвадик, гьам, ибур вири фардул кифая я. Яни вири умметдин, вири мусурманрин хиве авай кӀвалах я. Яни садан тавуназ хьуй вири къиямат юкъуз суал авайди я ва гунагь я, вири гунагьда жезва. Амма са кьадарбуру авуртӀа, бес кьадар инсанри авурла, муькуьбурун хиве акъатзава. Амма авуназ хьуй чӀехи савабар ава. Месела, гьадисда лугьузва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди: мейит чуьхвена гьадан айибар винел акъуд тавуна кӀевуртӀа, Аллагь Таалади 40 сефер гъил къачузва. Са риваятда 40 чӀехи гунагьдилай гъил къачузва. Ва эгер къачуна кафан алукьназ хьуй, женнетдин сундус, истабракь лугьудай, шёлкдин, яни ипекдин пекер алукьзава. Ва адаз сур эгъуьна гьана туназ хьуй, яни сур эгъуьназ хьуй, къияматдин йикъал къведалди кӀвал авачирдаз, яни кӀвал ганвай хьиз суваб кхьизва. Гьадис Гьаким риваятнава. Сагьигь лагьанва имам Муслима шартӀарал ва имам Загьабиди ва масабуру сагьигь лагьанва. Ва имам Бухари ва Муслима гьадисда лугьузва, ни жаназа капӀ авуртӀа, Угьуд дагъ кьванвай савабар кхьизва. Ни мейитдихъ галаз фена, гьа сур кутуна накьвар хъивидалди акъвазуртӀа, кьве Угьуд дагъ кьванвай савабар кхьизва. Ва гьакӀни адан хийирар пара ава, яни гьанал фейила мукьвабурухъ галаз алакъаяр мягькем жезва, анал жамаат кӀватӀ жезва, рикӀер агатзава, хийир-дуьа ийизва кьенвай инсандиз, ва тазия гузва, яни сабур, кьенвай мукьвабуруз сабур гузва, яни башсагълугъвал гузва. Ибур вири сунна я, дин я, ибадат я. Гьадисар давамарзава чна, 554 лагьай гьадис. Ина Гъамидия лугьудай дишегьлиди зина авурла ва вичи хиве кьур тир, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди, яни адаз вичин жаза гайи тир. Ва гьакӀни, яни, къазийри, шариатди, яни гьукуматди, месела, къисас хьана ва я ки, яни, кьеназ хьуй, мусурман я, жаназа ийизвайди я. Гьадис имам Муслима риваятнава. Яни ина и гьадисда Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди эмир гана къван ганвай тир, зина себеб яз, ва адал жаназани хъувунва. 545 лагьай гьадис. Вичи вич кьенвай са инсан Мединада хьайиди я, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди гьадал жаназа капӀ авунвач. Яни тарс хьурай лагьана, чир хьурай жемятдиз, им еке гунагь тирди, ихтияр авачир. Амма эгер акуртӀа имамдиз, месела, вичи терг авуна акурла, яни я тарс, я анал са ибрет хьанач, тарс хьанач, ва амай жемятарни, зун ида зун акъваздач, ада зун акъваздач лугьуз икӀ жезваз хьайитӀа, акъвазна кӀанда. Вучиз лагьайтӀа мусурман я, жаназа ийизвайди, дуьа ийизвайди. Яни гьатта имамди тавуртӀани, жемятди авуна кӀанзавайди. Яни чаз акуртӀа са гьинтӀани имамди са нитӀани жаназа авунач лагьана ван атайтӀа, лагьай чӀал туш ада адаз ам динда авачир акунва ва я ки хьун мумкин динда авачиз акунва, адаз гьакӀа хата хьун мумкин. Амма жемятди чизва хьи мусурман я, жаназа ийизвайди. Ва я ки имам акъвазнавач лагьана, Яни лагьай чӀал туш, ам мусурман туш. Ва, яни ихьтин себебар аваз акъваз тавунни мумкин я. 556 лагьай гьадис. Мединадин Расулуллагь صلى الله عليه وسلمдин миски михьзавай са дишегьли авай тир. Гьам дуьньядилай фейила, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдиз хабар авачиз сагьабийри гьам сура кутун кьунвай, жаназа авуна. Ахпа хабар хьайила, са кьадар вахтунда хабар хьайила, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лагьана: куьне заз вучиз хабар ганач? Ахпа ада сур гьинава лагьана, къалура заз. Ва къалурайла, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди жаназа капӀ хъувуна, гьа сурал фена. Яни сурун дишегьли яз хьайитӀа, сурун юкьвалай акъвазва, патав агатна юкьвал. Юкьвалай хьиз акъвазва, винел ваъ. Яни жув кьибледихъ элкъвезва. Сур кьибле пата жезва. Ахпа итим яз хьайитӀа кьилив ваъ. Акъвазна жаназа капӀ авунва. Гьадис Бухари, Муслимда ава. Ва имам Муслима риваят авузва хьи: إن هذه القبور مملوءة ظلمة على أهلها وإن الله ينورها لهم بصلاته عليهم. И сурар мичӀи сур хьиз я, яни мичӀи экв авачиз, зулмат я. Аллагь Таалади экв, нур твазва гьана и капӀ авурла за. Яни жаназа капӀуникай хийир ава. Яни и гьадис лагьай чӀал туш, яни Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام девирда ва адан асгьабийриз адет авай тушир, яни жаназа авунватӀани мад фена, сурал фена жаназа авун. Ва им тӀимил хьанвай случаяр я. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдиз мукьвади ва таниш са инсан пара, яни, месела, умметдиз, мусурманриз пара хийир ганвай машгьур са инсан, диде я, буба я, вах я, стха я, эгер жаназа агакь тавуртӀа, ва яки геж хабар хьана, фена, сурал фена, жаназа хъувуназ хьуй, машат авач. Амма адет кьуна, яни виридаз ийизвай кӀвалах туш гьа. Ва гьакӀни гьадисда делил ава хьи, яни жаназа сурарал фена гьана авуртӀани жезва. Ну, хъсан я къерехдик авуназ хьуй, ва яки сурариз фидалди, гьахьдалди авуназ хьуй, ва яки гьаятдал аламаз авуназ хьуй. Яни инсанар гьинал пара аватӀа, гьанал авуртӀа хъсан я. Ва амни инсанар сурарал пара кӀватӀ жезвайди я, гьанал авуртӀа хъсан я, машат авач. Амма чалишмиш хьана кӀанзава хьи, яни кьибле пата и сурар тахьурай. Яни са къерехдик жезмай кьван. 547 лагьай ва муьжуьд лагьай гьадисра сана Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم, яни кьенвай инсандикай хабар гумир лагьанва. Мана, яни и эвел авай жагьилиятда, исламдилай вилик гьараярзавай тир кьакьан чкайрал акъахна, флан кас кьена, икӀ хьана, акӀ хьана лугьуз, ихьтин шариатда авачир кьадардал нерази хьтин гафар, пис гафар лугьузвай тир. Ва гьакӀни яни гьараярун, ибур къадагъа атанва. Амма хабар гун, яни флан кас кьенва, ша чна жаназа ийин, адакай машат авач ва сунна я. Бухари, Муслимдин гьадис я, Эфиопиядин чӀехиди, хашпарайрин, Нажаши лугьудайди дин кьабулнавай тир. Гьам дуьньядилай фейила, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام Мединада авай тир. Ам Эфиопияда авай, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام Мединада, Аллагьдин патай хабар ганвай, гьа дуьньядилай фей ва юкъуз хабар хьанвай. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام сагьабайриз лагьана хьи, жи стха Нажаши дуьньядилай фенва, ша чна жаназа капӀ ийин. Ва кӀватӀ хьана сагьабияр кьуд сефер такбир гъана, яни الله أكبر лагьана алгьамда кӀелзава, الله أكبر лагьана салават гъизва, ахпа الله أكبر лагьана кьенвай мейитдиз дуьа ийизва, рагьмет тӀалабзава ва الله أكبر хъалайла салам гузва. Яни гьа икӀ жаназа авунва яргъа авайдаз. Яни ина далил ава хьи, са мусурман кафир уьлкведа, мусурманар авачир чкада кьена хабар хьайитӀа, ва чизва хьи ана жаназа ийидай кас авач, авун тавун мумкин я, авач, или гьа чӀавуз и маса уьлкведа яргъарани жаназа жезва. Имам Шафии, имам Агьмада лагьайвал, и гьадисдиз килигна. Ва гьакӀни и гьадисда далил ава хьи, яни гьатта яргъалай жаназа ийизвай капӀ яз хьайитӀани, жаназадиз жерге къвазва, гьикӀ купӀунал къвазватӀа. Имам вилик хьана ва жемятдин кьулухъ жерге-жерге. Яни Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдиз Аллагьдин патай Жибраил малаикди хабар ганва. Яни жи девирда, гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, яни интернетар ава, телефонар зенг жезва, флан са уьлкведа, Европада сана са мусурман кьенва лагьайла, ва жаназа авунвани авунвачни чизвач. Гьа чӀавуз и кьиле мусурманар мискӀинда кӀватӀ хьана ва я куьчедал кӀватӀ хьана, жаназа жезва. Амма, гьелбетда, жаназа авунваз хьайитӀа, яни инал текрар хъийизвач гьа. Ва гьакӀни чна алатай гьадисра лагьана хьи, яни кьенвай инсан, флан кас дуьньядилай фенва, хабар гун, месела, телефонра ва яки зенгна, машат авай кӀвалах туш гьа, куьмел лугьузва, акур садаз лугьузва, машат авач. Ва жаназадал гьикьван пара мусурманар кӀватӀ хьайитӀа, гьакьван хъсан я. Иншаллагь, гьадисра къведа. Ана ихтияр авачир, къадагъа атанвайди, яни гьараярун, шехьун, кьакьан чкайрилай гьараяриз жагьилиятдин гьерекатар я. 552 лагьай гьадис. Лугьузва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди: са мусурман дуьньядилай фена, адал жаназадал 40 кас ширк тийизвайбур акъвазназ хьуй, абурун дуьа Аллагь Таалади кьабулзава, абурун шафаат, заступничество Аллагь Таалади кьабулзава лугьузва. Имам Муслима риваятнава. Са риваятда 100 мусурман хьайитӀа лугьузва. Яни и риваятри алимри лугьузвайвал, яни гьич тахьай 40 кас хьаназ хьуй, абурун дуьа кьабулзава Аллагьди. Яни кьенвай мейитдилай Аллагь Таалади гъил къачузва. Ва хьуна мумкин я, яни санал 100 къалурнава, санал 40 къалурнава, яни Аллагь Тааладин регьмет чӀехи я лагьай чӀал туш, месела, са инсан кими хьана, месела, 35 хьана, 37 хьана, Аллагь Тааладин регьмет чӀехи я. Яни пара тӀимил. Мана, яни гьикьван пара хьайитӀа, гьакьван хъсан я. Ва яки икӀ лагьайди жеда, яни пара хьана дуьа авурла Аллагь Таалади гъил къачузва. 560 лагьай гьадис. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди нифас себеб хьана дуьньядилай фенвай дишегьлиди жаназа ийидайла юкьвал акъвазнавай. Яни мейитдин юкьвал акъвазнавай, мейит кьибледин патав. Ва сунна я дишегьлидин юкьвалай акъвазун, гьелбетда, ада галукьзавач, ара ава. Ва итимдинни кьиливай акъвазун, яни кьилин патав акъвазун. Ва са машатвални авач, яни акахьназ хьуй, ва яки рикӀелай алатна, ва яки чизвач, амма суннадиз амал авуртӀа хъсан я. Яни гьадисда къалурзава хьи, мейит эцигзава, мейитдин юкьвал ва яки кьиливай акъвазва имам ара аваз. Ва кьулухъ галай жемятни, яни жерге-жерге акъвазва имамдин кьулухъ. 561 лагьай гьадис. Лугьузва Аишади, Аллагь адалай рази хьурай, и Саад ибн Аби Ваккъас лугьудай сагьаби, رضي الله عنه, дуьньядилай фей вахтунда лагьана Аишади и жемятдиз: и мискӀиндиз гъваш лагьана мейит, зани капӀ ийин. Сагьабийри лагьана: мискӀинда гьикӀ жаназа капӀардан лагьана. Яни инкар авуна, яни ийимир лугьуз кӀан хьана. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди, Аишади رضي الله عنها икӀ лагьана: гьикьван фад рикӀелай фидай шей я лагьана. Сагьл ва Сугьайл лугьудай кьве сагьабидиз Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди мискӀинда авуначни лагьана жаназа. Яни сагьабийрин рикӀелай алатун мумкин я, ва яки Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди гьамиша ийизвай адет туш хьиз хьанва мискӀинда ийидай. ГьакӀ хьайила абуруз им са кӀус къариб акунва и гаф. Ва са шакни авач, имам Агьмад ва имам Шафии ва жумгьурди лагьайвал, мискӀинда жаназа авун са машатвални авай туш. Яни Аишади رضي الله عنها кӀвал, яни мискӀиндин патав гвай тир, гьакӀ хьайила адаз рагьат тир, яни яргъариз иниз-аниз фин тийидайвал, дишегьли я. Лагьана хьи, мискӀиндиз гъваш, зани ийин жаназа. Яни гьадисда далил ава хьи, субут ава хьи, дишегьлийривай жаназа жезва, гьаятдал хьайитӀа, мискӀиндал хьайитӀа, мукьвал хьайитӀа, амма итимрихъ галаз гьана агъуз сурарал физвач. Гьадис имам Муслима риваятнава. Ва гьакӀни гьадисда далил ава хьи, муъминрин диде тир, Абу Бакр Сиддикьан руш тир, رسول الله صلى الله عليه وسلمдин уьмуьрдин юлдаш тир Аиша رضي الله عنها алим дишегьли я. Гьатта сагьабийрин рикӀелай алатнавай шейэр рикӀел хкизвай тир. 562 лагьай, пуд лагьай ва кьуд лагьай гьадисра, яни имам Муслим ва масабуру риваятнава, гьатта имам Шафиидини риваятнава, رحمهم الله, رسول اللهди صلى الله عليه وسلم жаназа капӀ ийидайла кьуд текбир гъидай тир. Кьуд текбир. Бязи риваятар ава, гьадалай парани гъанвай. Ва сагьабийрилай риваятар ава, вад, ругудни такбирар гъанвай. Ва эгер адетда авайвал вирида кьуд гъизваз хьайитӀа, гьа кьуд гъана кӀанзава, яни чин тийизвай инсанар кьил акадарна жедач. Амма сагьигь язва, артух, яни, месела, машгьур инсан я, умметдиз инсанриз пара хийир ганвай алим я, месела, ихьтин гьахьтин инсанриз пара такбирар гъаназ хьайитӀа, адакай машатвал авач. Амма гьавурда акьазвай жемятдин арада 562 лагьай, пуд лагьай ва кьуд лагьай гьадисра жаназа капӀунал такбирар гъана капӀ ийидай къайдада къалурзава. Яни Расулуллагьдилай صلى الله عليه وسلم кьуд такбирни атанва ва гьадалай артухни атанва. Ва сагьабийрилайни кьуд такбирни атанва ва гьадалай артухни атанва. Яни эгер ахьтин жемят я, яни чизвач ман гьа кьуд такбир я вирида чизвайди, гьа кьуд такбир гъваш. Яни الله أكبر лагьана капӀуниз гьахьзава, яни гъилер хурал эцигна, капӀ ийизвай форма, Аль-Фатигьа сура кӀелзава. Ахпа Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдиз салават гъизва, яни куьрелди اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Ахпа адалай кьулухъ мейитдиз рагьмет тӀалабзава, дуьа кӀелзава. إن شاء الله, суннада къведа гьихьтин дуьа кӀелзаватӀа. Ахпа мад الله أكبر кьуд лагьай сефер лагьайла кьулухъ салам гузва. Са патаз гайитӀани жеда, кьве патаз гайитӀани жеда, إن شاء الله, гьадисра къведа. Эгер геж хьанваз хьайитӀа, месела, вун агакьайла, кьвед лагьай такбир лагьанва. Вуна الله أكبر лагьана, Алгьамду кӀела. Ада пуд лагьай такбир гайила, вуна кьвед лагьай такбир гана, салават кӀела. Ада кьуд лагьай такбир гъайила, вуна пуд лагьай такбир гана, мейитдиз дуьа ая, куьрелди. Вучиз лагьайтӀа ада гьасят салам гузва. Салам гана мейит къахчудайла, яни вилик мейит аламаз унани куьтягьна кӀанзава. Ада салам гайила, вуна мейитдиз салам гудалди, яни мейитдиз дуьа ийизва. Ва салам гана мейит къахчудалди, вунани салам хгузва. Яни куьрелди рагьмет тӀалабзава, дуьа ийизва гьадаз. Бязи алимри масакӀа лагьанва, яни, месела, вун агакьайла кьвед лагьай такбир лагьанвайбуру. Вунани гьабурухъ галаз, яни кьвед лагьай такбирдилай вуч лугьузватӀа, гьам лагь лугьузва. Яни, месела, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام салават гъун. Абуру пуд лагьай такбир гъайила, вуна мейитдиз дуьа ийизва, кьуд лагьай такбир гъайила, абуру салам гузва, вуна акине кӀел тавур Алгьамду кӀелзава фад-фад, ва мейит къахчудалди мейит ахпа салам гузва кьуд лагьай такбирдилай кьулухъ. والله أعلم, яни гьикӀ авуртӀани жезва. Гьадисар имам Муслим, Абу Давуд, Насаи, Тирмизи, Ибн Мажа ва Бухаридан асул ава ва имам Шафииди риваятнава. Ва мад тикрар хъийизва, الله أكبر лагьана, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين лагьана Алгьамду кӀелзава. Кьвед лагьай сефер الله أكبر лагьайла салават гъизва. Куьрелди гъайитӀани жеда, яни اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Ва эгер имамди яргъи ийизваз хьайитӀа, вунани яргъи ая. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. КпӀунал ийизвай форма. Ва ахпа адалай кьулухъ мейитдиз дуьа кӀелзава. Куьрелди кӀел авуртӀа имамди, машат авач, вунани куьрелди кӀел, яргъил кӀел авуртӀа, вунани яргъи дуьаяр ая. Зата суннада атанвай. Ахпа الله أكبر лагьайла, кьуд лагьай сефер салам гузва. Са патаз имамди ганватӀа, вунани са патаз це. Имамди кьве патазни ганватӀа, кьве патазни це. Яни гьамани сагьигь хабар я Пайгъамбардилай, صلى الله عليه وسلم. Ва гьа кьве патаз гунни, са патаз гунни, кьведни сагьигь я. Яни вуна гьа жув имам яз хьайитӀа, гьа гьикӀ авуртӀани жезва, гьакӀ авуртӀани жезва. Амма эгер фитне аваз хьайитӀа, чизвач, месела, са патаз гун фитне я. Кьве патаз гана тур. Ва 265 лагьай гьадис имам Бухариди риваят ийизва. Абдуллагь бин Аббас, Аллагь адалай рази хьурай, са жаназадал Аль-Фатигьа сура, яни са сефер, сад лагьай сефер الله أكبر лагьана такбир гъана, Аль-Фатигьа сура ван алаз кӀелна, виридаз ван къведайвал. КапӀ куьтягь хьайидалай кьулухъ икӀ лагьана: لتعلموا أنها سنة. Квез чир хьун патал ам сунна тирди, яни Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин рехъ. ТахьайтӀа Фатигьа важиб я. Яни лагьай чӀал туш, яни кӀел тавуртӀани жезва. Ва, ва. Яни ина и гьадисда суннадин мана, яни Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин рехъ я, гьада кӀелдай тир. Ва са риваятда Аль-Фатигьа сурани кӀелнава ва са сура мадни. Ва имам Нававиди رحمه الله лугьузва хьи, яни гъвечӀи сура хьурай. Яни имамди эгер Фатигьа кӀелна ва генани вахт амукьайтӀа, вуна са гъвечӀи сура кӀелуртӀани жезва гьа. Ва я гьа вун имам хьайитӀани. Амма гъвечӀи сура кӀела, вучиз лагьайтӀа жаназа фад-фад гежардай шей туш. Амма имамди кӀелзавачтӀа, гьа са Фатигьа кӀелна, الله أكبر лагьанватӀа, вунани гьадахъ галаз الله أكبر лагь. Яни гъвечӀи сура кӀелиз тахьуй. 566 лагьай гьадис, Авф ибн Малик лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, лугьузва, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди жаназадал ийидай дуьа вичи рикӀел хвена лагьана. Вичи хуралай авуна Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام гьар сефер гьа жаназадал гьа дуьа ийидайла. Лугьудай тир лугьуда: اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وأدخله الجنة وقه فتنة القبر وعذاب النار. Имам Муслима риваятнава. Пара алимри гьа и гьадисда атанвай дуьа лугьун эвелни-эвел гьидалай башламишун хъсан я. Эгер имамди мадни, яни вахт гана яргъи дуьаяр ийизваз хьайитӀа, ва и кьвед лагьай, яни 567 лагьай гьадисда атанвай, гьамни имам Муслиман гьадис я, гьа дуьа авуртӀани жеда. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده. Эгер дуьадин, и гьадисда атанвай дуьа, месела, اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه, ва идан юкьвал кьван атана, имамди الله أكبر лагьайтӀа, зиян авач. Эсас гафар, яни اللهم اغفر له وارحمه. Гьим рикӀел хуьх, яни вири рикӀел хуьз тахьайтӀа, гьа и гафар хьайитӀани рикӀел хуьх. Ва яки اللهم اغفر لحينا وميتنا. Ибур арабдал лагьана кӀанзавайди. Суннада гьикӀ атанватӀа, гьакӀ лагьана кӀанзава. РикӀел хуьз тахьайтӀа, гьакӀа арабдал, гьакӀа рагьмет, мергьямет Аллагьдивай тӀалабуртӀани жеда гьа. Яни рагьмет тӀалабуртӀани жеда гьа кьенвай инсандиз. Амма лезги чӀалал ва маса чӀаларал ваъ. Жеда четин чӀал чир тежезвай инсандивай генани жеда: я Аллагь, адалай гъил къачу, адаз регьим ая. Я Аллагь, адалай гъил къачу, адаз регьим ая. Генани тикрар жеда, чир жедалди. Амма чирна кӀанзавайди арабдал ва суннада атайвал. И гьадисда далил ава хьи, чан алайдан дуьадикай мейитдиз хийир ава. ГьакӀ хьайила мусурманар сурарал фад-фад физ, яни гьам иман мягькем жеда, ахират рикӀел хкида, гьам галай мукьвабуруз ва кьенвай мусурман стхайриз мукьвал-мукьвал физ, салам гана дуьа авун хийир ава мейитдиз. Хийир ава. Амма аялриз, гьабурузни дуьа ийизвайди гьи чӀехибуруз хьиз, яни 15 йисалай виниз яз хьайитӀа. Амма гъвечӀи аялриз хьайитӀа, 10 йис, 5 йис, 1 йис, ва яки руфунай вахтсуз аватнавайбур, яни руьгь ягъайдалай кьулухъ гьа, яни, месела, 100 югъ хьанва, 110 югъ хьанва, 120 югъ хьанва, яни аял инсандин формадиз атанва, гьабурузни жаназа ийизвайди, амма диде-бубадиз дуьа ийизва гьа жаназадал. Яни Алгьамду кӀелзава сад лагьай такбирдиз, салават гъизва Пайгъамбардиз, صلى الله عليه وسلم, ва пуд лагьайдини, яни, اللهم اجعله لنا فرطا وأجرا وسلفا. Яни, я Аллагь, сабурна чаз саваб жедайвал ва хийир эвез це лагьай хьтин дуьа я. Яни диде-бубадиз ийизвай дуьа я. Ва гьатта Абу Гьурайрадилай атанва, яни гьатта сурун азабрикай хуьх лагьана дуьани авунва. Ва чаз чизва хьи, яни мусурманрин аялар вири женнет агьлияр я. Вири женнет агьлияр я. Имам Бухариди риваятнава, Аль-Гьасан аль-Басри, табиин я чӀехи, رحمه الله, гьада аялдиз жаназадал ихьтин дуьа ийидай тир. Яни эвела Фатигьа кӀелзава, салават гъана ва пуд лагьайди и дуьа ийидайла икӀ лугьудай тир: اللهم اجعله لنا فرطا وأجرا وسلفا. فرطا, яни чизва хьи, къиямат юкъуз шафаатчи я ман, диде-буба женнетдиз тваз Аллагьдиз дуьа ийизвай са аял я. Яни вич женнетдиз фидачалда, гьатта, я Аллагь, и зи диде-бубани женнетдиз ахъая лугьуз Аллагь Таалади шафаат дуьа ийидалда. Яни инал чна тӀалабзава хьи, فرطا, яни чалай вилик галаз гьана гуьзлемишзавай чаз чи паталай дуьа ва шафаат тай са инсан лагьай чӀал я тӀвар дуьньяда. وأجرا, яни саваб, я Аллагь, саваб ая, яни хийир эвез це сабур, وسلفا, ва гьадалай кьулухъни чаз алатай, яни им дуьньядилай фенватӀани, я Аллагь, хийир эвез це. Ва гьам жаназадал хьайитӀани, ва гьам гьакӀани дуьани жезвайди, гьакӀ жаназа, яни авачиз хьайитӀани, яни жаназадилай вилик ва я жаназадилай кьулухъ мус хьайитӀани, аял кьейила гьахьтин дуьа авуртӀани жезва. Лезги чӀалал ва маса чӀалал. Ва идалай кьулухъ къвезвай гьадисда Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лугьузва хьи, мейитдин капӀ, жаназа ийидайла дуьа халис михьи рикӀяй ая лугьузва. Яни дуьадикай хийир авайди мейитдиз. 569 лагьай гьадис, лугьузва Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم: жаназа фад твах, эгер хъсан инсан тиртӀа, яни женнетдин няметрик фад акахьда. Эгер хъсан инсан туширтӀа, яни чи кьилелай шар, яни пис инсан чалай фад алатда. Кьамалай, чи кьамалай фад алатда. Гьадис Бухари ва Муслимда ава. Яни жаназа фад тухун лагьайла, яни фад чуьхвена, кафанда кутуна, гьазурвал акуна ва фад-фад вач лагьай чӀал я. Ва, яни тухудайла, къуьнеллаз жаназа тухудайлани фад-фад фин сунна я. Лап звер, калтугар ийизвач, яни фад-фад вач лагьай чӀал я. Ва гьакӀани, яни йикъар, суткаяр гежарун дуьзгуьн туш, суннада атанвай туш, яни мейит гьакӀа гежарун себебсуз. Эгер вун яргъа аватӀа, геж агакьзавачтӀа, меселан, гада я, аял я, буба я, агакь тавуртӀа, жаназа атана сурал ая. Яни Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди авур жуьре. Гьатта жаназа авунваз хьайитӀани вун геж хьана са. Амма, яни, суткайрал акъвазар лугьун, зун хквен лугьун, им дуьзгуьн туш. Генани, яни куьнехъ кьена няник кутада, йифиз кьена, пака куьнехъ несенлай кутада, инсанар атурай, жаназа пара хьурай, генани машат авач. Ва яки жумадин йифиз кьенва, жумадин капӀ авурдалай кьулухъ инсанар пара хьурай лагьана, машат авач, яни сятар. Амма суткаяр гьакӀа себебсуз гежарун дуьзгуьн туш. Генани машат авач, меселан, кьенвайди гьим ятӀа кьил акъудун патал, яни следствие тухун патал, холодильникда туна са югъ ва я гежарна тамашун генани, яни зарури кӀвалах хьайила машат авач. Ва и жаназа, яни фад-фад тухун ва фад-фад, яни гьазур авун, ибур вири сунна я. Ва 570 лагьай гьадис, лугьузва Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم: мейитдин капӀ, жаназа ни авуртӀа, адаз къират саваб гузва. Ва суру кутадалди, яни тухвана къуьнеллаз, я куьмек хьана, я куьмек хьанач, яни гьа жемятдихъ галаз фена, накьвадик суру кутуна, накьвар хъивена кӀевдалди гьим акъвазуртӀа, адаз кьве къират гузва. Къират вуч я лагьайла, яни кьве къират вуч я лагьайла, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лугьузва: مثل جبلين عظيمين, кьве еке дагъ кьванвай савабар. Гьадис Бухари, Муслимда ава. Ва са риваятда, яни суру къене эцигдалди вун атана гьанал агакьуртӀа, гьахьтин саваб ава. Ахпа са риваятда имам Бухаридин лугьузва хьи, иман ва ихтисабдал, яни жаназа авуна ва гьабурухъ галаз фена гьам кутуртӀа. Иман, ихтисаб, яни Аллагь Таалади савабар гузва лагьана иман гъана, Аллагьдивай саваб кӀанз, Аллагь Тааладин разивал къазанмишун ниятдал авуртӀа, кьве къират гузва, гьар са къират Угьуд дагъ кьванва, имам Бухаридин риваят я. Яни эгер гьаятдал жаназа авуна, мейитдин гуьгъуьналлаз фин тавуртӀа, адаз са дагъ кьванвай къират жезва, яни са къират саваб. Ахпа гьа мейитдихъ галаз фена, яни мейит кьуна, кьунач фаркь авач. Гьа мейитдихъ галаз фена, накьвар хъивидалди акъвазуртӀа, гьа чӀавуз жезва кьвед. Амма яргъалай вун тек-текак феназ хьуй, ваъ. Яни бязибур фена сурарал акъвазва. Адаз, яни, са къират жезвайди жаназадал. И мейит гваз фидайла, жаназа гваз фидайла, пара сагьабайри ва жумгьурди, имам Малик, Шафии, Агьмад ва гьикьван жамаат салафри, мейитдин вилик галазвач лугьузва. Мейитдин вилик галаз. والله أعلم, яни машинда аваз физваз хьайитӀа, кьулухъ галаз физва мейитдин. Ахпа кӀвачи-кӀвачи физ хьайитӀа, яни виликай фейитӀани жезва, кьулухъай, къвалакай фейитӀани жезва. Амма и виликай фин, яни пара алимри лугьузва. Яни им чин тийизвай, рикӀелай алатнавай са сунна я. Яни гена машат авач, гьа кьулухъай фена, къвалакай фена. Идалай кьулухъ къвезвай гьадис Бухари, Муслимда атанва, Умму АтӀия лугьудай сагьабади лугьузва, дишегьлиди, Аллагь адалай рази хьурай. Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم, яни мейит тухудай и итимрихъ галаз гуьгъуьнал алаз фин, яни жаназадин гуьгъуьнал алаз фин папариз къадагъа авур тир лугьузва. Ахпа эхирдай лугьузва, лап къети къадагъа авур тушир. Яни бязи алимри гьарам лагьанва, бязи алимри макругь лагьанва, ну яргъал хьун хъсан я. Яргъал хьун хъсан я, дишегьлияр зайиф я, ана фитнеяр ийида, ишехьиз, гьараяриз, абур агуд тавун хъсан я. 573 лагьай гьадис, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лугьузва, гьакӀ жаназа къвез хьайила, мейит акурла, къарагъ кӀвачел лугьузва. Эгер ни тухузватӀа жаназа, мейитдихъ галаз физвайбуруз ацукьмир лугьузва, гьатта, яни мейит чилел эцигдалди. Гьадис Бухари, Муслимда ава. Ида, яни, мустагьабвал къалурзава, сунна я, хъсан я, и гьадисда лагьайвал авуна кӀанзава. Ва са сефер Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام къарагъурла, я Расулуллагь лагьана, ам кьенвайди ягьуди лагьана. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лагьана, чун малаикриз къарагъзавайди лагьана. Бязи алимри лугьузва, суратдалди ацукьмир. Ва машат авач, яни, месела, галатна къуьнерал алаз фенва, сурал агакьурла, ял яз ацукьназ хьуй, машат авач, ва идан паталай сагьигь гьадисар авазва, сагьабияр ацукьнавайди. Яни гьатта сура тун тавунваз ацукьнава. Ва 574 лагьай гьадис, Абу Давудан гьадис я, лугьузва, мейит сурат твадайла и кӀвачер галай патакай тур лугьузва. Яни и кьил, яни мейит сура эцигурла кӀвачер гьина галатӀа, суруз гъидайла и кьил галай пад эвела гьакӀ агъуш. Ахпа, والله أعلم, яни гьи патакай гъайтӀани машатвал авач. Имам Агьмадавай хабар кьурла, رحمه الله, ада лугьузва, яни са патакай, гьи патакай гъайтӀани машатвал авач. Амма сагьигь я ва сунна я, мустагьаб я, и мейит сура твадайла лугьун: بسم الله وعلى ملة رسول الله. Гьадис имам Агьмад, Абу Давуд ва масабуру риваятнава, сагьигь я. Тикрарзава: بسم الله وعلى ملة رسول الله. Ва яки بسم الله على سنة رسول الله. Ва 576 лагьай гьадис лугьузва Аишада رضي الله عنها, Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лагьанва: كسر عظم الميت ككسره حيا. Абу Давуда риваятнава, имам Муслима шартӀарал. Мейитдин кӀараб хун чан алай инсандин кӀараб хьайи хьиз гунагь ава. И гьадисри, яни гунагьда сад я. И гьадисри къалурзава хьи, яни мейитдиз ийизвай, чан алай инсандиз гьихьтин гьуьрмет, гьихьтин гьахъар аватӀа, гьа гьакӀа кьенвай мейитдизни гьа гьахъар ава ва гьакӀа гунагь сад я. Ва гьакӀани, яни мейитдин къене авай органар акъудна, масадаз гун, имани къадагъа я. Ва гьакӀани гьакӀа къенер падна тамашда лугьун, имани ихтияр авай туш исламда, гьарам я. Ва гьакьван герек кӀвалах аватӀа, месела, илимдиз кьил акъудун патал, инсандин къенер чирун патал, пул гана мусурман тушир масад къачу, мусурманди кутадмир. Амма кьенвай инсан точно чирун патал, кьил акъудун патал, яни и гунагькар гьим я, идан винел пада мад ахьтин кӀвалахар тежедайвал, ам авунвайди чир жедайвал, яни исследование авун патал, генани, яни мажбур яз, зарурат яз жеда. Ва гьакӀани, эгер маса мусурман тушир, яни пул гана мейит гьат тавуртӀа ва илим герек хьана, зарури хьана и хестевалар, дуьньяда физвай гьахъ-сабар чир хьун патал ва амай мусурманриз ихьтин кӀвалахар тахьун патал, генани къенер ахъайна тамашуртӀа машат авач. Ва 578 лагьай гьадис, Саъд ибн Аби Ваккъас лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, весият авуна лугьузва: الحدوا لي لحدا وانصبوا علي اللبن نصبا كما صنع برسول الله صلى الله عليه وسلم. Имам Муслима риваят ийизва: Зун дуьньядилай фейила, зи сур ляхӀд ая, Ва лагьд, накьвадин кирпичрал кӀев хъувуна, накьвар хъивегь, гьикӀ Расулуллагьдиз صلى الله عليه وسلم авунвайтӀа. Ва имам Байгьакъиди риваятнава гьадис, Ибн Гьиббана сагьигь лагьанва, ва адан сурни чиликай са чӀиб кьакьан тир, са чӀиб тир хкатнавайди. И гьадисди къалурзава хьи, сагьабади весият ийизва, вич дуьньядилай фейила, Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم гьикӀ авунвайтӀа, сур гьикӀ авунвайтӀа, вичин сурни гьакӀ ая лугьузва. Яни сур эгъуьнлай кьулухъ лагьд ая лугьузва. Яни сур эгъуьнлай кьулухъ сурун кӀаняй кьибле патакай къвалакай эгъуьн хъувуна, гьана кутуна, гьа ара кирпичрал кӀев хъувуна, накьвар хъивезва, гьадаз лугьуда лагьд. Ва гьикӀ сагьабади весият авунватӀа, зани Сабира къе 25 лагьай жумада аль-уля 1442 лагьай йис гьижридал весият ийизва, яни сур эгъуьнна кьибле патакай лагьд ая зазни. Ва накьвар, куьмбет чиликай са чӀибдилай артух хкат тавурай, ва куьмбетни гьакӀан са къван, кьерен къван я, особый къванар туш, тӀвар, фамилиярни кхьизвай туш. Имам Абу Давуда ва масабуру риваятнава, Гьафиз Ибн Гьажара Талхис ктабда гьадис, яни санад гьасан лагьанва, сагьигь гьадис я. Усман ибн Мазъун лугьудай сагьаби дуьньядилай фейила, Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم вичин мубарак гъилерал хкажна са къван гъана, сурун кьиливай ягъана, икӀ лагьана: и къван цалай заз чир жеда хьи, инал и сурук, им зи стхадин сур тирди. Ва имам ан-Нававиди رحمه الله Аль-Мажмуъ ктабда лугьузва хьи, яни гьа са къван я эцигун сунна гьа гьам я, Расулуллагьдин صلى الله عليه وسلم ва сагьабийрин рехъ гьа гьам я. Яни тӀвар, фамилияр, особый къванар, кубикар ва им са жуьре сур эгъведай жуьре, им виридалай хъсан жуьре лагьд лугьун, яни къвалакай. Амма гьа юкьвалай эгъвейтӀани шакъ лугьузва адаз, машат авач. Эгер лагьд ийиз кӀан хьайила, накь авахьна физватӀа, къум хьиз, чуьруьк яз хьайитӀа, шакъ авуртӀа хъсан я. Яни сур эгъвейлай кьулухъ сурун юкьвалай мадни фур эгъвена гьана кутазва. Ва гьа кьведакай гьикӀ авуртӀани машат авач, амма лагьд хъсан я, и кьибле патакай къвалакай эгъуьн хъсан я. ГьикӀ Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم гьадаз сагьабийри авунва ва сагьабийрини гьикӀ весият ганватӀа, ва зани гьакӀ весият гузва жуван сур гьакӀ ая лагьана. 580 лагьай гьадис, имам Муслима риваятзава Жабир лугьудай сагьабидивай, Аллагь адалай рази хьурай. Лугьузва Жабира, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди къадагъа авур тир сурун винел пад гипсинал кӀевун ва гьадал ацукьун ва бина эцигун, яни цлар, кӀвал хьиз кӀевун, ва са риваятдани кхьин, яни тӀвар ва яки маса затӀар кхьин. Амма и кхьин гаф риваятар алимри зайиф я лугьузва. И гьадисда Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم къадагъа ийизва, яни гьарам я лугьузва, сурун винел пад гипсинал, цементдал ва яки мрамордал кӀевун, покрывать авун, сувагъ ян, гьатта палчухдални. Ва гьадал ацукьун къадагъа атанва. Са гьадисда имам Муслима риваятнавай, лугьузва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди, сурун винел ацукьун, амма чӀехи гунагь я. Адаз сурун винел ацукьзавайдалай цӀаял ацукьун хъсан я, пекер кана хамни кудайдалай. Яни гьам хъсан я сурун винел ацукьдайдалай. И гьадисда къалурзава хьи, яни кьенвай инсандин сурун винелни ацукьна, яни гьадаз айгьана тавуна жезвач. Ва гьакӀни къадагъа я сурун винел кӀвалар, бинаяр эцигун, ам артух кьадар вине кьун лагьай чӀал я. Ва чаз пара гьадисар атанва, яни бинаяр эцигна, яни особенно хъсан кас яз хьайитӀа, гьанал мискӀин хьиз кьуна лянет атанвайди. Ва гьа крар ийизвайбур дуьньядал виридалайни шер махлукъатар я лагьанва. Яни виридалайни зарар авай инсанар я лагьана дуьньядал. Гьадисар пара ава, ва чун алатна гьадисрилай. Гьа гьакӀа, икӀа ограждение хьиз, яни са къат ва я кьве къат кубикар элкъуьрна вири къадагъа атанвайди. Вири куьмбетарни кьакьан авун къадагъа атанвайди. Имам Муслима гьадисда Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди эмир гана кьакьан сурар вири кьатӀна куьруь хъия лагьанвайди. Гьелбетда, яни им жи девирда, амма гьукуматдин кӀвалах я, къазийрин, имамри, гьабуру эмир гана ийизвай кӀвалах я. Яни гьакӀан инсанрин кӀвалах туш, тахьайтӀа ама ихтияр авач, фитне жезва ва зарар гьадалайни чӀехи жезва. Ва амма тӀвар кхьин, кьенвай тарих кхьин, гьамани суннада атанвай туш. Яни Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин сурал кхьенвай туш, сагьабийри кхьенвай туш, я кхьихь лагьана весият авунвай туш. Анжах гьам сур тирди чир хьун патал са къван эцигзавайди. Са кьерин гьакӀан са къван эцигзавайди. Гьамни кьакьанди ваъ, инсандивай хкаж жедай са къван я. Яни къванцин са кьат чилик жезва кьиливай, са чӀибни хкатзава. 581 лагьай гьадис, има зайиф я. Амма Ибн Мажадиз авазва, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام жаназа авуна, яни инсан сурук кутуна накьвар хъивин тавунваз, яни сад лагьай накьвар вегьиз кӀанзавай арада, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди капашдал накьвар къачуна са пуд сефер суруз вегьена. Яни гьам авун сунна я лугьузва пара фукъагьайри. Яни лопаткайрални вегьизва ва чка аваз хьайитӀа, акӀ атана, гъиликни са пуд капашда авайдакай вегьин сунна я лугьузва. Ва 582 лагьай гьадис, Усмана лугьузва, Аллагь адалай рази хьурай, رسول الله صلى الله عليه وسلم сурун кьиливай акъвазна лугьудай тир, накьвар хъивегьна, яни сур кӀевна куьтягь хьайидалай кьулухъ: استغفروا لأخيكم وسلوا له التثبيت فإنه الآن يسأل. Абу Давуда риваятнава, Гьакима сагьигь лагьанва. Яни багъишламиш тӀалаб ая, истигъфар тӀалаб ая и куь стхадиз, ва сабит хьун Аллагь Тааладивай, Аллагь Тааладивай тӀалаб ая, ам мягькем хьурай лугьуз. Исятда ам, адаз суал къвезва. Яни сурун къене малаикар атана суалар гузвай вахт я: ви Рабби вуж я, ви дин вуч я, ракъурнавай пайгъамбар вуж я лугьуз. Яни Аллагьдивай тӀалаб ая хьи, ам мягькем хьурай, жаваб гуз жедайвал, тӀалаб ая лугьудай. Ва багъишламиш тӀалаб ая, рагьмет, мергьямет тӀалаб ая лугьудай. Сунна я. Накьвар хъивейдалай кьулухъ гьа инсанри, яни гьасятда гьерекат къачуна хъфин тавун, яни Аллагь Тааладивай рагьмет тӀалабун: я Аллагь, идалай гъил къачу, я Аллагь, адаз регьим ая, я Аллагь, ам мягькемар ая, суалдиз жаваб гуз жедайвал, малаикрин сурун къене. Ам лугьун сунна я, ва Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم гьамиша, яни накьвар хъивейдалай кьулухъ сагьабайриз гьакӀ лугьудай тир: и куь стхадиз багъишламиш тӀалаб ая ва мягькем хьун тӀалаб ая Аллагьдивай лугьудай. Исятда адаз, яни суалар къвезва. Гьана накьвар вен кумазни малаикар атана суалар къвезвайди я. Ва гьатта гъилер хкажна дуьа авуртӀани машат авач. Кьибледихъ элкъвейтӀани, элкъвен тавуртӀани. Ва гьадаз далилни авазва, Расулуллагь صلى الله عليه وسلم, яни общий сурарал дуьа ийиз, мичӀи вахтунда са сефер фейила Аишадиз яргъалай акурди я, رضي الله عنها, гъилер хкажна яргъи-яргъи дуьаяр ийиз. Яни Фатигьа сура кӀелзавай туш ва яки Къуръан, маса аятар, ва рагьмет тӀалабзава. Яни лезги чӀалал авуртӀани, арабдал авуртӀани, багъишламишдивай тӀалабзава Аллагьдивай, гьадалай гъил къачурай лугьуз, ва рагьмет, мергьямет тӀалабзава. 583 лагьай ва 84 лагьай эхиримжи гьадисар я. Ибур гьадисарни туш, идаз мавкъуф лугьуда, яни табиинрин бязи гафар гъанва Ибн Гьажар Аскъаланиди, رحمه الله, ва амани, яни накьвар хъивейдалай кьулухъ, инсанар хъфейдалай кьулухъ, яни са инсан акъвазна, сурун кьилив акъвазна, лагь лугьузва мейитдиз, яни сурук галайдаз: я фулан кас, لا إله إلا الله лагь, зи Рабби Аллагь, зи дин ислам, ва зи пайгъамбар Мугьаммад я, صلى الله عليه وسلم, яни жи чӀалал подсказка, талкъин ая лугьузва. Ва бязи фукъагьайрилай атанвайди лагьана, гьикӀ лагь лагьана. Амма Расулуллагьдилай, صلى الله عليه وسلم, ва сагьабайрилай ихьтин кӀвалахар атанвай туш. Яни им, ва има дуьзгуьн туш им, салафрилай атанвай шей туш им. Яни гьикьван гьадисар атанва Бухари, Муслим, Тирмизи, чна кӀелай кьван гьадисра, санани я сагьабадин амал, ва яки Расулуллагьди, صلى الله عليه وسلم, атанвай туш. ГьакӀ хьайила а амал авун дуьзгуьн туш, бидъа я лугьузва алимри. Гьатта чна лагьайтӀани, гьадис сагьигь я эхир, и инсанар накьвадик кутуна хъфидайла, инсанрин кӀвачин ван къвезва лугьузва. Тарсунин кьатӀ амазма, والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. Аллагьдивай тӀалабзава чун мусурман яз чан къачурай ва дуьньядилай фейила кьулухъни мусурманрин гъиле жедайвал, суннада гьикӀ атанватӀа, гьа гьакӀа кутадайвал. Амин.